Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih caux jienv meih nyei hmuangv doic caux jiu-baang doic yietc zungv longx nyei. Yie yaac fih hnangv nyei caux hmuangv doic caux jiu-baang doic se yietc zungv longx nyei. Mbuo lomh nzoih dor-ziec Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh oix siemv dauh dauh mienh nyei zuiz. Lomaa 2 zaang 1 taux 16 yiemc. Lomaa 2 zaang 1 taux 16 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Mienh muoz aac, hnangv naaic, maiv gunv meih dongh haaix dauh, meih dingc zoux naaiv nyungc sic nyei mienh nyei zuiz, meih maiv lamh jaiv sin aqv. Meih hnangv haaix nor dingc mienh nyei zuiz, meih ziouc dingc ganh nyei zuiz, weic zuqc meih zoux nyei caux ninh mbuo zoux nyei se fih hnangv nyei. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dingc zoux wuov nyungc sic nyei mienh maaih zuiz se horpc nyei. Mienh muoz-doic aac, meih dingc mienh nyei zuiz mv baac meih yaac hnangv ninh mbuo nor zoux dorngc. Meih hnamv daaih meih haih biaux duqv ndutv maiv zuqc Tin-Hungh dingc meih nyei zuiz fai? Tin-Hungh nyei en jaaix haic. Ninh yaac hnyouv ndaauv, maaih noic. Mv baac meih mangc piex fai? Meih maiv hiuv duqv se Tin-Hungh nyei en oix dorh meih goiv hnyouv fai? Mv baac meih nyei hnyouv ngaengc maiv kangv goiv. Zuov taux Tin-Hungh biux mengh ninh nouz mienh nyei zuiz, dongh ninh baengh fim nyei siemv zuiz wuov hnoi, meih ziouc zuqc dingc gauh hniev. Weic zuqc Tin-Hungh oix ziux mouz laanh mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Maaih deix mienh zanc-zanc longc hnyouv zoux kuv sic, lorz yiem Tin-Hungh daaih nyei njang-laangc, oix bun ninh taaih yaac bun maiv haih zitc nyei maengc. Dongh naaiv nyungc mienh Tin-Hungh oix ceix yietc liuz nyei maengc bun ninh mbuo. Mv baac kungx douh ganh duqv longx, ngaengc zien leiz zoux waaic sic wuov deix, Tin-Hungh ziouc qiex jiez nouz haic ninh mbuo. Dauh dauh zoux orqv nyei baamh mienh zungv oix zuqc buangh kouv nyei naanc zingh. Yiutai Mienh zuqc ndaangc, Janx zuqc nqa'haav. Mv baac dongh zoux longx nyei mienh, Tin-Hungh oix bun njang-laangc, oix taaih, yaac oix bun baengh orn ninh mbuo. Bun Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav bun Janx, weic zuqc Tin-Hungh maiv mangc haaix dauh nyei hmien. Janx maiv maaih Mose nyei leiz-latc. Ninh mbuo baamz zuiz ninh mbuo zuqc mietc mv baac maiv zeiz leiz-latc dingc. Yiutai Mienh maaih Mose nyei leiz-latc. Ninh mbuo baamz zuiz ziouc ziux leiz-latc zuqc dingc zuiz. Maiv zeiz mienh haiz liuz leiz-latc ziouc haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Kungx dongh ei jienv leiz-latc zoux wuov deix hnangv duqv caux ninh horpc hnyouv. Janx maiv maaih Mose nyei leiz-latc, mv baac se gorngv ninh mbuo ei ganh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih zoux horpc leiz-latc, maiv gunv ninh mbuo maiv maaih leiz-latc, ninh mbuo ganh se zoux ninh mbuo ganh nyei leiz-latc. Ninh mbuo zoux nyei sic bun cing leiz-latc fiev jienv ninh mbuo nyei hnyouv aqv. Ninh mbuo nyei hnyouv bun ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux horpc fai maiv horpc. Maaih ziangh hoc hnyouv gox ninh mbuo, maaih ziangh hoc bun ninh mbuo hiuv duqv zoux duqv horpc. Ziux yie zunh nyei kuv fienx taux siemv zuiz nyei hnoi, Tin-Hungh oix longc Giduc Yesu hnangv naaiv nor siemv meih gem jienv nyei sic. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Oix zuqc goiv maiv hnamv nyei jauv, tov Ziouv tengx zuqc meih zoux nyei waaic sic. Maaih gorngv-baeqc nyei eix, maaih cing-nzengc yietc deix, buangh nzengc yienx auv yienx nqox laaix hlopv jauv. Buangh bueix sieqv bueix dorn nyei zuiz, daaih fim zouv oix zuqc ei nzengc Ging-Sou. Gorngv maiv ei jienv zoux, maaih hnoi maiv zuqc kouv. Meih zoux nyei maiv ganh zungv zuqc ndaam-dorng. Oix baamh mienh daaih, Ziouv oix tutv daaih, nzengc zoux loz Tin-Hungh bun meih ndortv gorngv. Zoux eix ganh hnyouv se zuiz nyei bou, maaih ganh gueix maiv za'gengh zuqc dingc zuiz. Maaih ganh gueix gengh zuqc dingc zuiz. Ganh gueix hnyouv biauv ndoqc zoux zuiz nyei naaiv. Gorngv meih hnangv naaiv zoux, duqv Ziouv nyei njien-youh, meih cingx benx Tin-Hungh nyei zien hnamv nyei. Oix baamh mienh taaih, Ziouv oix tutv taaih, nzengc zoux loz Tin-Hungh bun meih ndortv gorngv. Zoux eix ganh hnyouv se zuiz nyei bou, maaih ganh gueix maiv za'gengh zuqc dingc zuiz. Maaih ganh gueix gengh zuqc dingc zuiz. Ganh gueix hnyouv biauv ndoqc zoux zuiz nyei naaiv. Gorngv meih hnangv naaiv zoux, duqv Ziouv nyei njien-youh, meih cingx benx Tin-Hungh nyei zien hnamv nyei. Meih cingx benx Tin-Hungh nyei zien hnamv nyei. Meih cingx benx Tin-Hungh nyei zien hnamv nyei. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv taux, meih hnangv naaiv nor dingc mienh nyei zuiz, meih ganh yaac zuqc dingc aqv. Yiem Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou gorngv taux Faa^li^si Mienh zoux nyei sic camv nyei. Mbuo yietv gorngv taux Faa^li^si Mienh zoux nyei sic nor, mbuo kungx jangx taux gorngv ninh mbuo njaaux mienh zoux nyei, mv baac ninh mbuo ganh yaac maiv ei jienv zoux. Mienh zoux nyei sic ninh mbuo hnamv daaih mv horpc, mv baac ninh mbuo ganh yaac caux jienv zoux. Ziouv Yesu ganh yaac gorngv taux Faa^li^si Mienh se beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Beih zaqc hnyouv njuotv nor, mbuo m'daaih hiuv duqv gorngv ninh njaaux ganh dauh zoux nyei, mv baac ninh ganh yaac maiv ei jienv zoux. Ninh oix mienh zoux nyei, mv baac ninh ganh yaac maiv zoux. Ninh dingc mienh zoux dorngc, ninh ganh yaac caux jienv zoux nyei, mv baac ninh maiv jangx taux ninh ganh nyei nza'hmien gorngv, ninh buatc mienh zoux dorngc nyei sic, ninh horpc zuqc maiv dungx zoux aqv. Mv baac ninh yaac m'daaih caux wuov deix mienh zoux fih hnangv nyei. Naaiv se dongh Ging-Sou gorngv nyei waac aqv. Meih dingc zoux naaiv nyungc sic nyei mienh nyei zuiz, meih ganh yaac maiv maaih dorngx jaiv sin, meih ganh yaac oix zuqc dingc zuiz fih hnangv nyei. Meih hnangv haaix nor dingc mienh nyei zuiz, meih yaac zuqc hnangv wuov nor dingc. Naaiv hnangv haaix nor njaaux taux meih yaac njaaux taux yie. Zeiz nyei lorqc, naaiv njaaux taux yie yaac njaaux taux meih gorngv, mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei hnamv longx nyei mbuo cingx daaih zoux, hnamv longx nyei mbuo cingx daaih gorngv. Se gorngv mbuo gorngv taux mienh zoux nyei sic, mienh zoux nyei jauv se dorngc mi'aqv, oix zuqc dingc zuiz aqv nor, mbuo yaac oix zuqc hnamv gaax mbuo ganh nyei nza'hmien, wuov nyungc mbuo ni, mbuo maiv dorngc saah? Se gorngv mbuo maiv dorngc nor, longx aqv, laengz zingh Tin-Hungh aqv. Se gorngv mbuo ganh yaac zoux nyei nor, mbuo horpc zuqc hnamv longx deix. Mbuo haih kuinx mienh yaac mbuox mienh yaac kuinx mbuo duqv nyei. Mv baac mbuo maiv horpc zuqc dingc ninh nyei zuiz. Mbuo maiv horpc zuqc gorngv ninh zoux nyei dorngc mi'aqv, ninh oix zuqc dingc zuiz aqv. Se gorngv ei jienv zien nyei leiz, se gorngv ei jienv baengh fim nyei leiz nor, m'daaih fih hnangv nyei, m'daaih dongh wuov nyungc jauv, m'daaih dongh wuov nyungc sic, m'daaih dongh wuov nyungc zuiz. Se gorngv mbuo hnamv daaih mienh zoux dorngc aqv nor, mbuo ganh zoux yaac dorngc fih hnangv nyei, oix zuqc dingc zuiz fih hnangv nyei. Hnangv naaiv maaih Ging-Sou ziex norm dorngx nyei cingx daaih gorngv mbuox mbuo, maiv dungx dingc mienh nyei zuiz. Nzauh heix mbuo ganh yaac zuqc dingc zuiz. Mbuo dingc mienh nyei zuiz caux kuinx mienh nyei jauv se maiv fih hnangv. Se gorngv mbuo dingc mienh nyei zuiz nor, mbuo maiv hnamv taux mbuo ganh dorngc, mbuo kungx hnamv taux ganh dauh dorngc hnangv. Mbuo oix dingc ganh dauh nyei zuiz, mv baac mbuo ganh nyei nza'hmien mbuo maiv gorngv taux. Ziex nzunc aqv hnangv naaiv mbuo haih zoux dorngc, ziex nzunc aqv hnangv naaiv mbuo haih gorngv dorngc. Da'yietv mbuo dorngc Tin-Hungh, jiex mingh mbuo yaac dorngc baamh mienh fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo nyei maengc m'daaih maiv horpc, mbuo kungx hnamv taux ganh dauh zoux dorngc hnangv. Yie ganh nyei nza'hmien nor, yie zungv maiv hnamv taux. Maiv gunv yie ganh yaac dorngc fih hnangv nyei, mv baac yie maiv nyiemc yie ganh dorngc. Mbuo kungx buatc ganh dauh dorngc hnangv, mbuo ganh se maiv dorngc. Naaiv nor se mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se dingc mienh nyei zuiz aqv. Mv baac se gorngv mbuo laanh kuinx laanh nor, mbuo ganh yaac mau nyei, mbuo ganh yaac maaih ziangh hoc zoux dorngc nyei, m'daaih dongh wuov nyungc jauv, mbuo ziouc haih mbuox mienh gorngv, O gorx fai youz aac, dorc fai nziez, mbuo laanh oix zuqc kuinx laanh. Yie maaih deix ziangh hoc yie yaac daaih zoux dorngc hnangv meih nor zoux dorngc. Mv baac yie zoux dorngc liuz, yie hiuv liuz aqv, yie tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Yiem naaic daaih yie mv zoux naaiv nyungc jauv aqv. Naaiv se mbuo ganh gorngv mbuo ganh nyei nza'hmien bun mienh hiuv duqv mbuo ndaangc gorngv mbuo ganh yaac mau nyei, mbuo ganh yaac benx zuiz-mienh nyei. Youz aac, yie oix kuinx meih, dongh meih zoux nyei jauv ei Ging-Sou nor maiv horpc aqv. Weic naaiv meih oix zuqc guangc, oix zuqc tiuv meih zoux nyei jauv. Liuz oix tov Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz, ninh ziouc oix guangc meih nyei zuiz. Meih ziouc haih duqv njien-youh baengh orn mingh wuov douc. Yie hnangv naaiv kuinx meih, hnangv naaiv orn meih nyei hnyouv. Se gorngv doix zuqc meih buatc yie haaix norm dorngx zoux dorngc zoux maiv horpc nor, yie yaac qiemx zuqc meih kuinx yie fih hnangv nyei. Weic zuqc yie yaac oix zoux horpc Tin-Hungh, yie hiuv duqv meih yaac oix zoux horpc Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo hnangv naaiv kuinx mienh nor, dongh haih hnamv nyei mienh nor, ninh mbuo yaac maiv dorh mbuo kuinx nyei waac dorh mingh an ninh mbuo nyei hnyouv. Hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh oix tengx ninh mbuo, mbuo maiv zeiz oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo hnangv naaiv kuinx ninh nor, se gorngv ninh ganh za'gengh maiv goiv hnyouv maiv guangc ninh nyei zuiz nor, taux ninh zuqc dingc zuiz nyei hnoi, mbuo yaac maiv zuqc ndaam-dorng aqv. Se weic zuqc mbuo gorngv nyei mbuo oix kuinx ninh hnangv. Mbuo maiv zeiz mbuo ganh yaac zoux jienv zuiz mv baac gorngv mienh zoux dorngc. Mv baac ndongc haaix oix zuqc jangx jienv, mbuo nyei nza'hmien mbuo zoux dorngc nyei, mbuo oix zuqc nyiemc bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. liuz Tin-Hungh ziouc aengx fioux mbuo cing-nzengc daaih. Maaih norm longx nyei gingx tengx mbuo zorc mbuo nyei maengc nor, se dongh naaiv aqv. Mbuo hoqc Ging-Sou, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, liuz mbuo haiz fin-saeng fai maiv gunv haaix dauh aqv, doqc Ging-Sou daaih bun mbuo haiz bun mbuo hiuv nor, mbuo ziouc dorh daaih jangx jienv. Wuov nzunc hnoi mbuo mangc mienh zoux nyei sic, mangc gaax haaix dauh nyei maengc hnangv haaix nor, se gorngv mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei za'gengh doix Ging-Sou za'gengh longx haic aqv, mbuo ziouc haih zuotc jienv zoux. Mv baac se gorngv doix zuqc mbuo buatc mienh zoux nyei sic maiv doix Ging-Sou njaaux nyei jauv nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaic dorngc mi'aqv, weic zuqc maiv doix Ging-Sou njaaux nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo ziouc dorh daaih njaaux mbuo ganh gorngv, mbuo yaac oix zuqc jangx jienv cin-maanc maiv dungx zoux dongh ninh mbuo zoux nyei jauv, dongh maiv doix Ging-Sou nyei jauv. Maaih deix mbuo ganh zoux nyei sic dorngc mi'aqv, mbuo zungv maiv hiuv. Mv baac se gorngv mbuo mangc mienh zoux liuz mbuo dorh daaih zaah mbuo ganh nyei maengc nor, se benx yietc norm nzueic haic nyei gingx, dongh Ging-Sou nyei gingx zorc mbuo nyei maengc se dongh naaic aqv. Liuz mbuo ziouc haih jangx jienv gorngv, dongh naaiv nyungc sic Ging-Sou gorngv dorngc mi'aqv nor, mbuo ndongc haaix oix zuqc simv jienv maiv dungx zoux maiv dungx zuotc. Liuz laaix naaic nyungc waaic nyei jauv zuqc dingc zuiz nor, mbuo ziouc maiv zuqc dingc zuiz weic zuqc mbuo maiv zoux naaic diuc jauv. Ging-Sou yaac gorngv taux Tin-Hungh nyei en jaaix haic, Tin-Hungh nyei en hlo haic, Tin-Hungh maaih noic zuov jienv mbuo, Tin-Hungh maaih noic nzie mbuo. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc jangx longx gorngv, dongh haaix nyungc mbuo haih zoux duqv longx nyei. Mbuo simv jienv mbuo ganh nyei nza'hmien mbuo maiv zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo simv jienv mbuo ganh nyei nza'hmien mbuo maiv zoux zuiz. Dongh mbuo hiuv duqv gorngv maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix nyei sic nor, mbuo ganh nyei nza'hmien mbuo simv jienv mbuo maiv zoux. Se gorngv haaix dauh nyei maengc hnangv nor longx nyei, haaix dauh nyei maengc hnangv nor horpc nyei, ninh sienx Ging-Sou longx nyei, sienx Ging-Sou henv nyei nor, mbuo yaac maiv haih zoux maux. Mbuo ndongc haaix oix zuqc jangx jienv gorngv, naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en, Tin-Hungh jaaix haic nyei en, Tin-Hungh nzie mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv, mbuo cingx daaih haih ei jienv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo haih jangx taux Tin-Hungh hlo haic nyei en, jaaix haic nyei en bun mbuo nor, mbuo yaac horpc zuqc hnamv taux gorngv, dongh naaic deix hlo haic nyei en, jaaix haic nyei en, Tin-Hungh yaac oix bun ganh dauh, Tin-Hungh yaac oix nzie ganh dauh, Tin-Hungh yaac oix longc noic oix longc suonc nyei hnyouv daix ganh dauh fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo haih dingc ganh dauh mienh nyei zuiz nyei, mv baac mbuo ganh nyiemc daaih dongh wuov deix zuiz zoux nor, taux siemv zuiz nyei hnoi mbuo nyei zuiz zungv gauh hniev. Naaiv se yietc norm dorngx tengx mbuo oix zuqc faix fim nyei. Mbuo caux mbuo nyei jiu-baang doic, mienh muoz doic, mbuo laanh mbuox laanh, mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv, oix meih tengx yie, yie yaac tengx meih, mbuo cingx daaih lomh nzoih juangc jienv haih zoux horpc Tin-Hungh. Ging-Sou yaac gorngv, mbuo dauh dauh mienh zoux nyei sic, Tin-Hungh zungv oix ei mbuo zoux nyei winh bun mbuo. Ging-Sou gorngv, maaih deix mienh se zanc-zanc oix lorz jauv zoux horpc Tin-Hungh, oix zoux sic daaih bun mienh haih taaih Tin-Hungh. Aeqv, ninh mbuo yaac maiv qiemx zuqc mienh taaih ninh mbuo, maiv qiemx zuqc mienh ceng ninh mbuo, mv baac ninh mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh, oix bun Tin-Hungh taaih ninh mbuo, oix bun Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc longx hnyouv yaac buangv hnyouv buangv eix aqv. Ging-Sou gorngv dongh naaiv nyungc mienh Tin-Hungh oix ceix yietc liuz nyei maengc bun. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh se dongh naaiv aqv. Mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx Tin-Hungh se weic zuqc mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaiv tov mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv, mbuo yaac hnangv naaiv zoux. Mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh, oix zoux sic bun Tin-Hungh haih taaih duqv nyei, oix zoux sic daaih bun Tin-Hungh a'hneiv nyei. Liuz aeqv, Tin-Hungh ziouc oix ceix ziangh maengc bun mbuo. Hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih laanh orn laanh nyei hnyouv, mbuo hnamv jienv naaiv deix sic zoux jienv mingh. Taux ziangh hoc Tin-Hungh zungv oix ei ninh laengz nyei waac bun mbuo, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh, mv baac haaix dauh oix douh ganh duqv longx, haaix dauh zoux waaic zoux orqv, ngaengc zien leiz nyei mienh, dongh naaic nyungc aqv Tin-Hungh nouz haic. Taux ziangh hoc zungv zuqc dingc zuiz. Yiutai Mienh zuqc dingc zuiz ndaangc, nqa'haav taux Janx yaac zuqc dingc zuiz fih hnangv nyei. Mv baac dongh maaih hnyouv zoux longx, maaih hnyouv oix hoqc zoux longx nyei mienh, Tin-Hungh oix taaih ninh mbuo. Tin-Hungh oix ceix baengh orn bun ninh mbuo. Naaiv kang nor mbuo yaac za'gengh buatc zien nyei. Maaih ziex dorh ninh mbuo kuh yiem nyei, ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh. Mv baac yiem ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo maiv taaih Tin-Hungh. Yiem ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo maiv bangc Tin-Hungh. Yiem ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo za'gengh ngaengc zien leiz nyei. Yiem ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo za'gengh zoux orqv nyei jauv nyei. Dongh naaiv nyungc mienh aqv, maaih deix maaih nyaanh camv nyei, kuh yiem nyei. Mv baac ndongc haaix ninh mbuo zungv maaih dorngx nzauh. Laaix ninh mbuo maiv bangc Tin-Hungh, laaix ninh mbuo maiv taaih Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc maiv ceix baengh orn taux ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh maiv ceix baengh orn taux ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc, da'faanh maiv bangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo zungv maiv maaih njien-youh. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo za'gengh haih gamh nziex haic. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh oix dingc dauh dauh mienh nyei zuiz se dongh naaiv aqv. Ging-Sou gorngv Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh se maaih Mose nyei leiz-latc njaaux ninh mbuo, maaih Mose nyei leiz-latc dorh ninh mbuo nyei. Mv baac se gorngv ninh mbuo maiv ei jienv Mose nyei leiz-latc zoux nor, ninh mbuo ziouc oix zuqc ziux leiz-latc dingc ninh mbuo nyei zuiz aqv. Dongh maiv gaengh sienx nyei mienh fai maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, Ging-Sou yaac gorngv, ninh mbuo maiv maaih Mose nyei leiz-latc. Hnangv naaiv ninh mbuo zuqc dingc zuiz ziouc maiv zuqc ziux leiz-latc dingc. Naaiv ziouc tengx mbuo hiuv duqv gorngv, dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei yaac zuqc dingc zuiz. Dongh laengz mengh sienx Tin-Hungh hnangv maiv ei Tin-Hungh nyei eix zoux wuov deix mienh yaac zuqc dingc zuiz. Tin-Hungh dorh Yiutai Mienh daaih donv mbuo gorngv, Yiutai Mienh maaih Mose nyei leiz-latc, mv baac se gorngv ninh mbuo maiv ei jienv Mose nyei leiz-latc zoux nor, ninh mbuo zungv zuqc dingc zuiz. Ging-Sou yaac gorngv taux maiv gaengh sienx nyei mienh yaac zuqc dingc zuiz fih hnangv nyei. Ninh mbuo se maiv maaih Mose nyei leiz-latc. Hnangv naaiv ninh mbuo zuqc dingc zuiz mv baac maiv zeiz ei leiz-latc dingc. Ging-Sou gorngv Janx maiv maaih Mose nyei leiz-latc. Da'faanh gorngv taux Janx naaic deix Janx se benx maiv sienx nyei mienh aqv. Weic zuqc Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh se heuc ninh mbuo ganh zoux Yiutai Mienh, mv baac jiex mingh lungh ndiev nyei ziex baeqv fingx ninh mbuo yietc zungv funx benx Janx nzengc. Hnangv naaiv Ging-Sou gorngv, dongh naaic deix Janx ninh mbuo maiv maaih Mose nyei leiz yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Mv baac maaih deix ninh mbuo oix zoux nyei jauv, ninh mbuo zungv hnamv daaih horpc nyei, se hnangv leiz-latc fiev jienv yiem ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nor. Mienh muoz-doic aac, mbuo funx daaih hnangv naaic za'gengh longx nyei. Maaih deix mbuo yaac buatc za'gengh hnangv naaic nor. Ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv maaih Ging-Sou nyei waac yiem ninh mbuo nyei hnyouv, maiv maaih Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei maengc dorh ninh mbuo. Mv baac mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic se longx nyei. Ninh mbuo hnamv nyei jauv se horpc nyei. Gorngv waac yaac benx dorh leiz nyei waac hnangv. Maaih nduqc norm dorngx kuei zuqc ninh mbuo, se dongh ninh mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, maiv gaengh zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv hnangv. Mbuo yaac m'daaih waaic fih hnangv nyei. Maaih ziex nyungc mbuo yaac mv haih zoux longx. Mv baac weic zuqc mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv mi'aqv. Ging-Sou gorngv maaih ziangh hoc se ninh mbuo nyei hnyouv gox jienv ninh mbuo, dongh ninh mbuo zoux maiv horpc nyei jauv nor, ninh mbuo ziouc haiz maiv kuh yiem. Hnangv naaiv ninh mbuo ziouc aengx tiuv zoux horpc nyei jauv. Se m'daaih hnangv Ging-Sou gorngv nor, maaih deix maiv sienx nyei mienh, mv baac ninh mbuo zungv buatc seix zaangc nyei jauv, buatc yiem lungh ndiev nyei jauv cuotv daaih. Ninh mbuo zungv hiuv duqv maaih dauh Ziouv zeix daaih nyei. Ninh mbuo ganh maiv gaengh haih goiv hnyouv lorz Tin-Hungh hnangv. Mienh muoz-doic aac, gorngv taux naaiv nor, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zungv maaih Singx Lingh dorh mbuo nyei. Maaih ziex nzunc dongh mbuo zoux maiv horpc nyei jauv, mbuo za'gengh hnyouv maiv longx, mbuo nyei hnyouv gengh mv baengh orn. Naaiv se dongh Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei jauv se maiv zeiz Tin-Hungh nyei eix. Mbuo zoux nyei jauv se maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Maaih ziex nzunc mbuo hnamv nyei jauv, mbuo mbenc jienv oix zoux nyei jauv zungv maiv zuqc, zungv maiv ei Tin-Hungh nyei eix, zungv maiv doix Tin-Hungh nyei za'eix. Mv baac mbuo mbenc jienv mingh, aav lamh deix taux ziangh hoc mbuo oix zoux nor, mbuo ganh zungv haiz mv kuh yiem, mbuo ganh zungv haiz mv maaih baengh orn. Mbuo nyei hnyouv gox jienv mbuo, se Singx Lingh yiem hnyouv aqv donv mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mbenc jienv oix zoux nyei jauv se maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo oix zuqc tiuv, mbuo oix zuqc zorc. Naaiv se dongh Singx Lingh zoux gong dorh mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv dongh naaiv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, tengx mbuo jangx jienv, dongh mbuo hnamv nyei jauv, dongh mbuo oix mbenc jienv zoux nyei gong. Maiv gunv mbuo yiem seix zaangc lorz nyanc lorz hopv nyei gong fai fu-sux Tin-Hungh nyei gong. Da'faanh mbuo haaix zanc haiz mbuo nyei hnyouv gox mbuo nor, mbuo hiuv duqv gorngv naaic Singx Lingh donv mbuo, fai Singx Lingh heuc mbuo oix zuqc zoux horpc. Hnangv naaiv mbuo ziouc haih hnamv longx, haih zorc, haih ei Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh ziouc oix ceix fuqv bun mbuo. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo jangx jienv gorngv, taux setv mueiz nyei hnoi, Tin-Hungh oix dingc dauh dauh mienh nyei zuiz. Mbuo zoux duqv horpc ziouc duqv longx. Gorngv mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo ngaengc Tin-Hungh nyei zien leiz nor, taux dingc zuiz nyei hnoi mbuo zuqc kouv aqv.